Ween hätt virun e puer Woche geduecht, dass mer lo bemol allguerte giffen doheem sëtzen? Dat ass esou eng komesch Situatioun an ech mengen, dass ganz vill Leit déi Zäit elo notze wäerten, fir méi an der Kichen ze stoen. An ech géif iech ganz gären inspiréieren. An dëser klenger Serie wäert ech iech Basisrezepter weisen, déi der komplett fräi adaptéiere kënnt, no deem wat der grad nach doheem ronderëm leien hutt. Ech mengen, dass déi meeschte Leit an dëser Zäit sech no Comfort Food seenen, also Iessen, dat der Séil sou richteg gutt deet. A meng Kachkéiskniddelen sinn definitiv perfekt dofir. Fir meng Kniddele brauch ech zwee Eeër, Miel, Ram a Mëllech. A fir meng Kachkéiszooss brauch ech Kachkéis natierlech, e bësse Wäin, Pignonen, Moschter, Ram an och nach Rucola wann een es huet. Als éischt maachen ech meng Kniddelen an ech hunn hei 250 Gramm Miel fir zwou Portiounen. Ech iessen se zwar dono eleng, mee bon, da hunn ech nach eng fir anzefréieren oder ech ka se nach an der Pan dono ubroden. Oder schlëmmstefalls kritt den Noper de Rescht. Ok, do kënnt dann elo derbäi Mëllech, zwee Eeër an ech ginn och nach Ram derbäi. Also normalerweis maachen ech meng Kniddele jo mat wäissem Kéis, mee ech hunn am Moment keen am Frigo, mee ech hunn nach Ram. An dunn hunn ech geduecht, majo, dat ass jo och cremeg an dat ass sécherlech och ganz gutt. An da kann ech dat Ganzt scho vermëschen. Oh, nach e bësse Salz derbäi. Dat dierf net feelen. Jo, a Kniddelen, dat ass immens interessant. Soubal déi ganz Geschicht hei ugefaangen huet, hunn ech gesinn um Facebook, dass zwou Saachen immens gesicht waren. Dat ware Gromperekichelcher a Kniddelen. Also ech mengen, Kniddelen ass esou eppes, wat d'Leit richteg mat Happiness verbannen. Okay, den Deeg ass elo gutt. En huet eng perfekt Textur, da kann ech elo kachen. An da kann ech elo no an no meng Kniddelen an d'Waasser maachen. Einfach nëmmen e Stéck Deeg huelen, mat Läffelchen an dann erofrutsche loossen. A wann d'Kniddele bis ufänken erop ze schwammen, da si se am Prinzip gutt, mee ech loossen se ëmmer nach eng Kéier zwou Minutten ongeféier weider kachen, fir och sécher ze sinn, dass se wierklech bis ganz duerch sinn. An dat ass wierklech witzeg, well ech war nach virun engem décke Mount am Laos an ech hunn do Kniddelen mat Studenten aus enger Hotelsschoul gekacht. An déi Hotelsschoul ass vun enger Lëtzebuerger Entwécklungshëllef ënnerstëtzt. An et war esou witzeg, well si hu jo natierlech nach ni eppes vun enger Kniddel an hirem Liewen héieren a se ware mega skeptesch, wou se deen Deeg gesinn hunn. Mee dono, wou se bis fäerdeg waren a se geschmaacht hunn, waren se all hellewech begeeschtert. Meng Kniddele si fäerdeg, da kann ech elo meng Zooss man. Jo, a lo kéint een all Zort vun Zooss derbäi ginn. De grousse Klassiker ass Speck mat Ënnen ubroden an da gebrode Kniddelen dobäi. Oder et kann een och eng Rahmzooss maachen, eng Champignonszooss, all Zorte ginn. Mee meng absolut Liblingszooss ass eng mat Guddem Kachkéis. Jo, also et ass wierklech mega einfach. An zwar hunn ech hei e klengt Dëppche Kachkéis, 100 Gramm. An dat schmëlzen ech elo mol. Ei, gudde Kachkéis. Wat géife mer ouni dee gudde Kachkéis nëmme maachen? Also ech si frou, dass et deen nach ëmmer an de Geschäfter iwwerall gëtt. Ok, an da kënnt elo nach e Schotz Wäin derbäi. Am beschten ass en Elbling oder en dréchene Wäin. Da loosse mer dat elo mol opkachen. Jo, a wat dierf bei Kachkéis net feelen? Jo, ech hunn et héieren, Moschter natierlech. An zwar ginn ech och e gudde Stéck derbäi, an zwar 4 kleng Kaffisläffelen. Dir gesitt, ech maachen ëmmer ganz grousser, dann ass ee Kaffisläffel duebel. Dat ass esou meng Aart a Weis, mee et sinn der 4 déi sollen derbäi kommen, also dass et richteg gutt staark no Moschter och schmaacht. An da muss meng Zooss nach déck sënn an dofir benotzt een ëmmer traditionellerweis an der Lëtzebuerger Kichen Maizena. An ech huele elo hei 4 Läffele Maizena, kleng Kaffisläffelen, an da maan ech e bësse vun där Ram, déi elo do gläich derbäi kënnt, bei d'Maizena fir se opzeléisen. An da kënnt déi a meng Zooss dran. An kënnt awer och nach eng Kéier vill vill méi Ram dran, well et soll jo eng Ram-Moschter-Zooss ginn. Ok, an da kann ech meng Kniddelen elo schonn zerwéieren. Dat ass wierklech esou eng schnell Zooss, dat ass genial. Mmh, do géif de Superjhemp sech freeën. An zum Schluss ginn ech nach e bëssen Rucola drop, fir de Goût, fir e bësse Vitaminner och a fir d'Faarf. An nach Pignonen. An amplaz vu Pignonen kéint der Walnëss huelen oder Mandelen oder iergendwéi eppes aneschters, wat der Loscht hutt. An dat ass et! Mäin absolute Lieblingskniddelplat! Stay home a stay happy!